الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Dan sa bann zour ki pe pase la, ser frer, nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala, par prinsip Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, amenn nou kom rapel pou fer boukou takbir. Ki li swa dan 10 premie zour an zeneral, ou spesifikman apre bann salat, apre bann namaz. Kifer? Pou proklam grander Allah subhanahu wa ta'ala lor tou sa ki nou pe temwagne. Dan sa bann zour la, parmi bann listwar ki nou abitie tande, se listwar de Ibrahim alayhi salam. Enn bout de so istwar, ser frer, se kan linn retourne apre ki Ismail alayhi salam inn fini marye. Li tap laport. Ismail alayhi salam, so madam sorti, li pa konn Ibrahim alayhi salam. Li dir li, "To misie kote?" Li dir li, "Pa la." Li dir li, "Lakaz kouma ete?" Vedir lavi kouma ete? Li dir li, "Sa ki nou gagne, nou ale," kouma nou dir dan langaz kreol, linn plegne. De la, li dir li, Ibrahim alayhi salam dir li, "Kan to misie vini, fer li mo salam, e dir li mo dir li sanz so devan laport." Li ale. Letan Ismail alayhi salam retourne tanto, oubien ler ki linn retourne, sorry, parmi bann kiksoz ki so madam dir li, dir li, "Wi, ti ena enn gran dimoun ti vini." Imazinn ou, li gagn Ismail alayhi salam mem apre 80 an. Be aster kan garson la inn vinn gran, inn marye, ki laz li pou ena? Li dir li, "Enn gran dimoun inn vini." Li dir, "Ki inn dir twa?" Li dir mwa kouma, "Fer twa salam." Answit, li dir mwa, "Dir twa sanz to devan laport." Li dir li kouma, "Mo papa sa, sanz mo devan laport, se twa." Li dir mwa kit twa. Listwar kontigne apre enn moman, apre kelke mwa, kelke zane, Ibrahim alayhi salam revini. Tap laport, li demande, "To misie la?" Apre avwar ki linn fer salam, li dir li non. Li dir li, "Lavi kouma ete?" Li dir li, "Alhamdulillah. Sa ki mo misie amene, alhamdulillah, li pa fer okenn konplint." Li dir li, "Kan to misie vini, fer li mo salam, e dir li mo dir li gard so devan laport." De la, parey kouma Ismail alayhi salam retourne, Li demann li azordi ki'nn pase, li dir li, li dir, ti ena enn gran dimoun ti vini, inn dir mwa fer twa salam, li dir, answit ki li'nn dir? Li dir, inn dir twa gard to devan laport. De la, li dir li, sete mo papa sa. Inn dir mwa gard mo devan laport, se twa. Ser frer, ser, kan nou get enn etap parey dan lavi de enn profet, ki nou trouv li? Nou trouv li gagn traka so zanfan pou so lavenir, pou pli devan. Kone, ena ta leson ladan la. Me enn de bann leson ki avek nou, se ki li trouv li gagn traka so zanfan pou so lavenir. Enn papa li si. Li si enn papa. Pourtan, get konbien sakrifis li'nn fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan sorti Taif, bann la bat li, letan li pe asize, letan anz de lamontagn vinn avek li, dir li koumsa, "O Muhammad, to donn mwa permision, mo zwenn sa de montagn la, mo fini zot." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get zot, dir zot, "Non, pa fer sa." Li dir, "Anz la, pa fer sa." Li dir, "Mo espere ki dan zenerasion apre, Allah subhanahu wa ta'ala tir depi zot lerin bann ki pou ador zis li tousel." De la ki nou trouve, ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou ki kan nou get sertenn kiksoz dan aspe din, nou get pli devan. Nou pa get li azordi kouma li ete. E ni nou medit tro boukou lor lepase. Se pou sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konkerir Makka. Kan li konkerir Makka la, vedir tou la. Tou vinn anba sou lord, par lord Allah. Dan Makka, kisannla ki ena la? Kone kisannla ki ena? Pa rant dan ledetay. Ena bann ki'nn touy so tiatia la. Bann ki'nn fer li domine. Bann ki'nn retir li pou li kit Makka. Lotorite dan so lame la. Li get zot. Li dir zot, "Ki zot dir mo fer zot la?" Frer, imazinn ou pou enn moman, inn fer ou kit ou landrwa ale. Zordi ou pa'nn retourne kom touris la. Mo'nn retourn avek lotorite la, mo fer sa ki mo anvi ar twa. Me selman li poz zot lakestion, "Ki zot panse mo pou fer ar zot la?" Bann la get li, dir li, "Twa to enn bon dimoun, garson enn bon dimoun, nou atann zis bon depi twa." Aster zot sanze. "Twa to enn bon dimoun, zanfan enn bon dimoun, nou atann de bon kiksoz avek twa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get zot, malgre tou sa ki zot fer la la, ena Abu Jahal so garson tou ladan la. Li get zot, li dir zot, parey kouma Youssouf alayhi salam finn dir so bann frer, "La tathriba al-yawma alaykum." Pena okenn repros lor zot. "Yaghfirullahu lakum jami'a." Allah pardonn zot. Li dir zot kouma, "Idhhabu wa antum tulaqa." Ale, mo liber zot zordi. Frer, li pa pran okenn sanksion avek zot. Sa se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Azordi, ser frer, ser, dan le de fason, ki li swa pou nou dounia oubien pou nou axirat, nou ena tandans pil anplas. Nou per pou get pli devan ki pe arive. Nou ena tandans get zis lepase. To'nn gete sa 2 an la kouma inn pase. Wi, ou mazinn lepase, pa tir leson. Me selman, lavi kontigne. Ou problem pou res avek ou dan ou lavi. Li form parti, enn zour, enn semenn, enn mwa, 1 an, 2 an. Me tan ki ou kontign mazinn li, li vinn 3 an. Tan ki ou kontign medit lor li, li vinn 5 an. Me sa zour ki ou'nn desid pou debout, non, ki mo bizin fer? Mo pou al delavan mwa. La ou koumans riye aster. La ou pou koumans trouv sime sorti. La ki Allah subhanahu wa ta'ala pou koumans ouver ou sime. Me tan ki ou kontign pil anplas, ou trouv tou difikilte devan ou. Allah subhanahu wa ta'ala amenn enn prinsip de baz ki zame li pou sanze. Dan Soura Al-Rum, kan li pe dir nou, "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." Dezord, fasad. Dezord, li dan ninport ki fason. Lager, koripsion, manday, donn sa ki pa merite, tousala koripsion, tousala se fasad la. Tou kiksoz ki vini pou gat lavi lor later. Kouma li'nn vini sa? Kouma li aparet? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Bima kasabat aydin nas." Sa ki lame dimoun fer sa. Sa ki dimoun inn fer sa. Parfwa ou asize, ou dir, "Kouma get sa, get sa lager la pe touy zanfan." E Allah pa trouve. Be kisannla ki'nn touy li la? Allah ki'nn touy li la. Pa bizin enn kikenn ki'nn deklans lager la, ki'nn vinn lager la, ki'nn kre zarm la, ki'nn vann zarm la, ki'nn aste, pena sa dimoun la la. Ki nou trouve, nou trouv zis, e Allah, ena zanfan pe mor, be Allah. Non. Tousala se lame dimoun mem ki fer la. Donk, si azordi nou trouv nou dan bann sitiasion parey, Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou a reflesir. Liyadhuqahum, ki fer? Liyadhuqahum, pou fer zot goute, bima amilu, aksion ki nou'nn fer, frer. Se aksion ki nou'nn fer, la'allahum yarji'un, afin ki zot retourn, ki retourn ver Allah. Pena nanye de koripsion ki pase lor later, exsepte sa ki lame dimoun inn fer. Afin ki nou servi li pou nou retourn ver Allah dan lefitir. De la nou ouver enn parantez, ser frer. Parmi bann kiksoz ki amenn nou pou trouv bote de Lislam, ki kan nou anvi get lefitir, bliye lepase. Se kan nou get Khalid bin Walid radiyallahu anhu, li vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn anbras Lislam la. Ki li dir? Ya Rasoulallah, konbien mo'nn fer? Konbien parmi to bann konpagnon mo'nn touye? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li koumsa, "O Khalid, ala ta'lam anna al-Islam yahdimu ma qabla?" To pa kone ki Lislam, li detrir tou sa ki ena avan? Li detrir tou sa ki ena avan. Wa tawba, e fer tawba, yahjubu ma qabla. Li pardonn, li efas tou sa ki ena avan. Ser frer, ser, se bann lespwar ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe donn nou pou nou batir sa ki pe vini pli devan. Bliye lepase la. Get la, nou pe dir, sa ki al fer Hajj, li retourn zour ki so mama finn donn li nesans. Ofet, li plis ki sa. Zot, me kouma li plis ki sa? Enn zanfan ki'nn pran nesans, pena pese. Anmemtan, li pena bon aksion selman. Me sa Hajj la kan retourne la, zis pese ki pena, so bann bon aksion ankor la, wi non? So bann bon aksion ankor la. Ki pli pir la, Hajj la oubien zanfan la? Zanfan la la. Hajj la la, sorry. Parski sa zanfan la, li, li pena okenn bon aksion isi. Me Allah subhanahu wa ta'ala, kan li'nn pardonn enn dimoun, li dir li koumsa, bliye lepase. Li pa bliye lepase par eliminn so bann bon aksion isi. Gard to bann bon aksion. Zis mo eliminn bann pese. Apartir de la, ser frer, ser, dan nou de fitir, li diviz an de. Nou dounia, nou axirat. Nou dounia, nou pe viv bann zour ki enn dizef vann 8 roupi. Ou pe konpran ki pe arive la? Enn plato dizef vann 240 roupi. Ki kalite poul la? Ou pe viv bann zour, dan de zour dizef la monte ankor la. Pa fer koumsa de, wi. Sa ki lontan dan lavi nou trouv pli fasil. Avek ki to pou amenn dipin la? Pa kone. Mo moul enn dizef alor. Samem to bizin reflesi ase avan to moul sa dizef la. Sa ki to'nn kase, sinema, donn enn lot, donn enn lot. Aster avan to kas li, to konn valer kas enn dizef aster. 8 roupi ale enn kout la, enn kout kase. Sa bann zour la pe atann nou, frer. Si ou get li ekonomikman parlan, dan de mwa, apartir septam, exsepte si Allah oule, ou pou trouv pou ena plis difikilte ankor. Parski bann la kone pou ena enn boom ekonomik pe vini devan. Sa nou fitir dounia la, frer. Sa nou fitir dounia. Ki nou pans pou fer alor? Ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou depi nou Bakrid kom leson. Kan li pe dir nou, "Wa at'imul qani'u wal mu'tar." Donn bann, kisannla ki to done? Donn bann ki demande, donn bann ki pa demande isi. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou. Pa zis sa ki demande ki parfwa dan lebezwin la. Ena bann ki pa pe demann twa, zot dan lebezwin. De la, ser frer, ser, parski kouma nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, lalwa la inn abroze. Me selman, li'nn amenn larezon. Pou fer nou kone si larezon revini, lalwa la revini. Se kwa? Se kan bann sahaba vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir li, "Ya Rasoulallah, Lane pase, to ti dir nou pa gard okenn laviann. Kourbani. Pa ti gagn drwa gard okenn laviann. Partaz tou mem zour oubien landime. E dir sa lane la ki nou fer. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, lane pase mo ti dir zot sa, lakoz ena bann ki'nn sorti depi Makka dan bann lezot landrwa, zot res alantour Madina, zot pa ti ena manze. Lakoz sa mo'nn dir zot, partaz sa vit. An dot mo, kan oummat pe koumans fer fas avek bann difikilte, nou trouv dan lebezwin pou bann ki ena, pans a bann la alor. Or donk, si oumma pe fer fas avek dirte ki ena dan lavi, ser frer ser, si nou pa ser koud ansam, nou koule. Nou koule. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, de la ki li dir, manze, gard pou zot e partaze. Li pe koz pou sa lane ki bann inn poz kestion la. Me lane ki fini pase, li'nn anpes pou gard laviann kourbani. Zis pou nou konpran tou bann kiksoz ki nou gagne, ser frer ser, depi aster la mem, aret pans zis pou nou alor. Oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa profite zis avek mo namaz, mo leson, mo khoutba, sa mo pe profit momem. Oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li profite kan mo pans lezot, frer. Kan mo gagn traka lezot, la ki oummat la progrese. La ki oummat la vinn vivan. Mo vinn enn bon dimoun, mo fer mo namaz dan premie saf, mo gard roza lindi, zedi, mo vinn enn bon dimoun pou mwa personelman. Mo tousel ki pe profite, frer. Apartir de la, alhamdulillah, ena komie frer pe ede, ena kontan done, me selman gete, eski li pe profit sa dimoun ki nou pe done la? Ou kone letan ou get mwa, mo enn pov, toulezour ou vinn kit manze kot mwa, dan diferan fason, vedir diferan dimoun, diferan asosiasion, zot pe fer zot zefor. Me toulezour zot vinn kit briani mem selman. Toulezour zot tou vinn kit briani. Zot inn bliye ki mo enn dimoun mo kardiak. Zot pa'nn pran kont. Toule lafin dimwa, zot vinn kit sak komision pou mwa. Alhamdulillah, mo dan lebezwin. Me selman dan sak la, ena 2 kilo disik ladan. Mo diabetik depi bien lontan. Komie kiksoz nou pe ed oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki anfet bann la pa dan lebezwin de sa, aster la la. Zot pa dan lebezwin de sa kiksoz la zordi, frer. Pou done li bon, me li vinn mie kan ou donn li kiksoz ki vreman li dan lebezwin. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou atraver kan li pe dir nou pa gard laviann azordi. Kifer? Zis pou nou konpran, bann la dan lebezwin, nou ena laviann, zot bizin laviann la, nou donn zot. Zour ki zot pa pou bizin, nou pa donn zot, me selman nou res an ed dan kiksoz ki zot bizin. Deziem parti, ser frer ser, se nou axirat. Se nou axirat. Nou ena enn fitir pou nou axirat. Nou axirat, se pa, be oummat la kouma pou pran lemond. Pa gagn traka twa, inshallah, li pou pran li. Pa gagn traka, inshallah, li pou pran li. Les bann la dir sa ki zot anvi. Me selman dinn Allah pou bizin prevalwar. Be oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan gagn traka so axirat, li gagn so kont ki li pou al rande alor. Ki kont ki nou pe koze? Ser frer, nou fek pas par 2 zan oubien 3 zan, kouma nou dir, nou get lepase pou tir leson. Ki gagn difikilte pou fer Bakrid. Ariv enn moman ou tann dir bef la mem malad sa enn fwa la. Ariv enn moman ou tann dir dan Moris pena bef. Ariv enn moman ou tann dir swadizan gouvernman fixe pri, ler gete bann la met zot pri. Ou pa pe trouv pe fer sa ki anvi ar ou? Ou pankor trouve ziska ler? Ninport ki gouvernman ou amene la, avan koz pri kourbani, bizin al diskit ar zot. Nou ankor pe gete la nou. Kan eski nou pou arive konpran ki, ofet, oummat la ki desid so ibadat? Si pe ariv difikilte, atansion mankman la depi mwa. Atansion mankman la depi mwa, frer. Ou ankor pe trouv mo bef lor Facebook? Zordi zour pe dir sa? Ki pena personn parmi nou ki so garson, pou pa dir so tifi, hein? Vedir, kouma dir garson, nou miltipliye li par de ou, pou pa santi ou zene. Pena personn so Zan, pou pa dir linn pran ou tifi, ki ou dire deryer kamion la. Konbien tan nou pe ale koumsa? Nou pa pe trouv lefe la. Parski nou, nou pe anbale. Be, ki lefe ena? Mo met lesans, mo roule. To pankor trouv lefe la, ki ena dimoun ena kas dan pos, me selman pa kapav fer kourbani. To pankor trouve? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, pou ariv enn lepok kot nou pou vini avek nou zakat, kan nou pou donn dimoun, ki li pou dir? Si ou ti vini yer, zordi, mwa mo plin la. Mwa mo ta plin la. Pou ariv enn lepok kot nou pou ena kas, pou ena masjid. Me selman eski pou ena mousalli? Pou ena mousalli? Pou ena kas, eski pou ena bef pou aste? Sa direksion la ki nou pe pran dan nou oummat, frer. Parski taler la, dan 30 minit, nou pe al fer sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والبدن جعلناها لكم فيها من شعائر الله." والبدن, sa zanimo la, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer sa vinn parmi bann sign, bann pivo Allah. Vedir kan ou gete, bizin mazinn Allah. Ou kone mwa taler kouma mo get sa, mwa? Vans twa, vans twa, to pe bor lekran la. An, kouma ki to fer sa, twa? Nou pe riye taler kan bann la pou fer sa. Nou pa pou ena kouraz pou dir nanye la, en? Nou pa pou ena kouraz pou dir li, ramas to kamera. Parski mo zanfan ki pe fer sa la. Nou ibadat inn vinn koumsa, frer. Ti res zis pou mo fer namaz koumsa, aster. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nou halat inn vinn koumsa. Nou ibadat nepli pou Allah. Nou pa dir zis pou Allah, linn vire, frer. Nou trouv tou difikilte pe vinn avek nou, dezane e dezane. Dimoun ki sinser pe rod fer zefor pou ed nou. Nou trouv bann difikilte vini, nou pe panse li tousel ki antor. Ser frer, ser, reget nou bann aksion atraver sa bann ibadat la. Parski pena enn pese ki nou fer, exsepte ki ena lefe lor nou, ena lefe lor nou lafami, e ki ena lefe lor umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، أما بعد. Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir nou, ser frer, ser, لن ينال الله لحومها ولا دماؤها. Pa pou atenn Allah ni so disan, ni so laviann. ولكن يناله التقوى منكم. Se sa piete ki ena dan to leker la. Si mo resi arive konpran sa, mo pou konpran ki li posib, mo pa resi gagn lokazion pou fer kourbani, me selman mo takwa, sa ki mo bizin swagne plis. Azordi, mo aksepte kanmem enn kikenn dir mwa, zanimo la, mo pa kone si pena 2 an, swa ou pran, swa ou pa pran. Ay, done alor. Enn fwa to gagn bef. Enn fwa pe koupe kot twa. Nou nepli get ibadat la, aster. Si nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe koup so deziem mouton, li dir, "O Allah, aksepte sa par la dan mo oumma pou bann ki pa pou ena mwayin pou fer kourbani." Enn parmi bann leson ki nou gagne ladan, se ki vreman pou arive kot pou ena dimoun pa pou kapav fer. Me kifer ou bizin fors kondision la pou fer li? Se sa takwa, sa piete ki rapros nou avek Allah atraver sa ibadat la, ki Allah subhanahu wa ta'ala gete, frer. Pa groser to bef, pa dezord ki linn fer, pa lor ki kamion linn vini. Malerezman, azordi nou ankor pe konsantre lor la. E parey koumsa mem, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala amene dan so din, parmi bann kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn dan bann lokazion parey, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "إن الله كتب الإحسان على كل شيء." Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir laperfeksion lor tou kiksoz. Answit, li dir, "فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة." Kan zot ena pou fer zaba, fer li bien. Vedir kan nou ena pou koupe, koup li bien. "فليحد أحدكم شفرته، فليحد ذبيحته." Ki sakenn parmi zot fit so kouto bien, afin ki sa fasilit rou so zanimo pou li ale. Parey koumsa mem kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone, parmi bann kiksoz a respekte, se ki zanimo la, li pa et koupe, exsepte apre ki swalat, namaz Eid, finn et fet par bann dimoun ki finn pran par. E parmi bann rapel ki vini, ser frer, se ki a okenn moman, enn personn finn donn koudme oubien dan ninport ki fason, nou pa gagn drwa vann laviann kourbani. Nou pa gagn drwa vann laviann kourbani. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Hajj, li dir avek Ali radiyallahu anhu, ki finn pran laresponsabilite pou koup so bann samo, apre avwar ki li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finn koup anviron 60 samo, li dir ali, "O Ali, to kontign koupe, ولا تعط الجزار منها شيء, e to pa donn bouse okenn par ladan." Mo pena nanye kont okenn bouse, hein? Akoz zot manie kouto zot. Me selman lalwa Allah ki vini. Nou pa gagn drwa donn bouse nanye. Ou'nn gagn ou par, ou anvi tir ladan ou donn bouse, sa pou ou. Sa pou ou. Me selman, sa, met laba pou bann frer ki donn koudme sa. Non. Atann sakenn gagn so par, sakenn donn depi so par, e non pa nou tir depi sa set la an antie. Plis ankor, inn anpes nou pou vande. Inn anpes nou pou vande. So lapo, so laviann, ser frer, ser, se enn kiksoz ki'nn fini koupe lakoz Allah. Kifer, si arive, nou dir bien, si arive, kas masjid fer 1 an, pena zakat lor la. Be kifer pena zakat lor la? Inn fer 1 an, get komie ena. Be kas la deza dan sime Allah. Kifer bizin tir zakat lor la? Kifer nou tir zakat? Pou pirifie enn kiksoz, donn li dan sime? Be sa la deza dan sime Allah. Ou pou tir li, ki ou fer li? Fer li revinn dan sime Allah. Donk, se pou sa ki nou trouv enn zanimo ki'nn fini koupe lakoz Allah, a okenn moman pa pou kapav fer li enn fason ki to gagn profi lor la, oubien pou to profite avek li pli devan, vedir mo pe donn twa, si zame mo bizin to servis, pa bliye mo donn twa mo lapo toule lane. E parey koumsa mem, parmi bann rapel ki vini, ser frer, ser, se konsernan fit kouto, se kan enn sahaba ti pe fit so kouto devan zanimo la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "أتريد أن تميتها ميتتين؟" Eski to oule touy li de fwa? Kifer to pa ti fer sa lwin? Parski mem enn zanimo, ser frer, ser, li ena feeling. Li ena feeling. Kan ou trouv sa larm la pe koule, vreman so larm pe koule la. Vreman so larm pe koule. 2 an, li'nn res lor enn park, li'nn res dan lekiri, ou'nn sanz so plas reste pou 2 zour. Ou krwar li pa kone ki pe arive? Ou krwar li pa gagn traka ki pou ariv li la? Ou krwar li pa resanti ki kapav ariv li? Li trouv tou sa dimoun la alantour de li. Li pa resanti ki pe ariv li, frer? Me selman sa se prinsip Allah subhanahu wa ta'ala dan so lobeisans ki li finn permet nou pou fer laksion. E parmi bann rapel, ser frer, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek so konpagnon, "إن رحمتها رحمك الله." Si to gagn pitie pou li, Allah gagn pitie pou twa. A kisannla li'nn dir sa? Sa dimoun ki pe koup so mouton, li dir, "يا رسول الله، إني لأرحم الشاة أن أذبحها." Mo gagn pitie pou sa zanimo la, pou sa mouton la, kan mo pe koup li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, ki Allah gagn pitie pou twa. Donk sa montre nou, pa fer laksion avek enn larogans. Ki ou dire, azordi mo lebra enn tigit pli gro ki pou twa, mo'nn zete, mo pe koupe. Sa la pa ve dir nanye. Ena pitie pou sa zanimo la, koup li avek pitie, se enn de bann mwayin ki nou gagn pitie Allah subhanahu wa ta'ala. ألا وصلوا على أفضل الصلاة على نبينا محمد، فقد أمركم الله بأمر بدأ به نفسه. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn lord. Li finn koumans par limem an premie, kot li dir, "إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين المهديين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم." O Allah, pardonn nou tou nou bann pese. O Allah, fer sa bann zour la vreman vinn enn de bann zour ki nou retourn ver twa. O Allah, ki pou ariv nou devan, li trouv dan to lame. Ki pou ariv nou dign devan, li trouv dan to lame. Pa fer nou vinn enn de bann rezon ki fer nou fitir vinn nwar, ki fer nou dign vinn difisil. O Allah, tou tes ki vini, fer li vinn dan nou dunya, pa fer li vinn dan nou dign. O Allah, ki li swa gro, ki li swa peti, ki nou'nn fer li okler, ki nou'nn fer li an kasiet, ki nou finn fer li tigit oubien boukou, pardonn tou nou bann pese dan sa bann gran zour la. Pardonn tou nou bann pese dan sa bann gran zour la e aksepte nou bann bon aksion. Aksepte zefor ki nou finn fer. Aksepte roza ki nou finn garde. Aksepte kourbani ki nou pe fer. O Allah, lor sa later la, to ena boukou bon serviter. O Allah, lor sa later la, to ena boukou serviter ki sinser anver twa. O Allah, lor sa later la, to ena serviter ki fer pli boukou bon aksion ki nou. O Allah, me nou, nou ena zis twa. O Allah, nou, nou ena zis twa. Si twa to larg nou, o Allah, pa pou ena personn pou vinn pou nou. O Allah, fer nou vreman vinn sa dimoun ki depann zis lor twa. Fer nou vinn sa dimoun ki dan ninport ki sitiasion, nou tap zis to laport. Fer nou vinn sa dimoun ki dan ninport ki evennman, nou retourn zis ver twa, nou pa retourn ver okenn personn ankor. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. O Allah, onor Lislam. O Allah, onor bann mizilman. Fer nou retourn ver nou din par lapratik e par laksion. O Allah, fer nou retourn ver din Muhammad صلى الله عليه وسلم par nou bann aksion. O Allah, onor bann ki finn gagn lakonesans, bann savan, bann ki dan prizon, bann ki pe sibir linzistis, bann ki pe sibir ninport ki dominasion. O Allah, fer zot et libere. Fer to din kontign prevalwar lor sa later la. O Allah, ed bann mizilman ki ena dan bann lezot plas. O Allah, twa to pli konn zot sitiasion ki nou. Zot nou frer, nou konn zot zis par nasionalite. Me selman zot kapav ena plis valer devan twa ki nou, o Allah. O Allah, me selman nou, nou ena fasilite. Se pou sa nou pe demann twa pou zot. O Allah, vinn pou zot, pa vinn kont zot. O Allah, ed zot, pa ed bann lennmi kont zot. O Allah, zot bann mankman, to pardone. Ki sa vinn enn de bann mwayin ki zot rapros avek twa. O Allah, zot bann mor, to kont zot parmi bann martir. O Allah, fer bann lennmi de Lislam, zot zanfan vinn orfelin. O Allah, fer bann lennmi de Lislam, zot madam vinn bann vev. O Allah, fer bann lennmi de Lislam, zot plan retourn kont zot. O Allah, bann ki finn kit nou dan nou fami, bann ki pros, bann ki lwin, ki lane pase kapav sa linterval la zot ti avek nou, me sa lane la zot avek twa, o Allah. O Allah, to ti fini preskrir ki zot pou avek twa. O Allah, fer zot kabar vinn enn de bann zardin de Jannah. O Allah, fer zot kabar vinn enn de bann plas ki zot gagn parfin Jannah. Fer zot kabar vinn enn de bann meyer plas ki ena, apre avwar ki zot finn kit sa dunya la. O Allah, pa fer zot kabar vinn a okenn moman enn fose de lanfer. Pa fer zot kabar vinn enn de bann mwayin ki zot pe sibir sa ki zot finn fer lor dunya. O Allah, pa met alatet de nou enn kikenn ki pena pitie pou nou. O Allah, pa met alatet de nou enn kikenn ki pena pitie pou nou, enn kikenn ki pa kontan to din, enn kikenn ki pa kontan to liv, enn kikenn ki pa kontan nou krwayans. O Allah, met alatet de nou enn kikenn ki ena pitie pou nou. O Allah, met alatet de nou enn kikenn ki ena pitie pou nou. Fer oumma Muhammad صلى الله عليه وسلم, so pese pa vinn enn mwayin ki nou gagn enn diktater alatet de nou, ki li dominn nou, ki li vinn enn mwayin pou anpes nou pratik nou din. Fer nou vinn sa personn ki, mem kouma li ete alatet, gagn pitie pou oumma Muhammad صلى الله عليه وسلم, afin ki nou kontign pratik nou din e nou mor lor sa lobeisans la. O Allah, ki to fer nou dernie parol lor later vinn to shahada, لا إله إلا الله. O Allah, fer nou lager pou sa kalima la, li prevalwar dan sa pei la. Mem si ena pou to'nn ekrir nou lamor dan sa batay la, o Allah, fer nou fier ki nou aksepte enn lamor parey, parski tomem to'nn dir nou, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Dir zot, sertennman mo swalat, mo bann rit, mo lavi, mo lamor, li pou Allah. O Allah, pa fer nou per sa etap la dan nou lavi. Fer nou, si ena pou mor lakoz twa, o Allah, dan ninport ki plas ki nou ete, nou pre pou mor, nou pre pou donn nou lavi, zis pou Allah سبحانه وتعالى, لا شريك له. Nou pa pou met okenn asosie avek twa. وبذلك أمرنا. Sa se lord ki nou finn gagne. ونحن أول المسلمين. Nou premie a soumet de sa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ki Allah سبحانه وتعالى aksepte nou dua, tou nou bann aksion, ser frer, e ki li fer nou res dan so lobeisans ziska nou dernie zour. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.